estamos pues. Otro video más. Estamos pescando acá con mi camarada. Ya está el atardecer, ya está cayendo el sol. Ya mi camarada le agarró hambre, ya está comiendo su pan ahí. Solo pan come. Estamos pescando acá. A ver si sale otro, man. Vamos a ver si sale otro pescado o no. Vamos a ver. Nos cae esto aquí. ¿Quiere uno? Vamos a componer la cámara para acá. Por acá a ver si. Estamos pescando. Lo único que no mucho es. Mira. Ahora sí. Ya quiere más. Ahora sí creo que ahí sí se mira, ¿va? ¿Sí ve? Vamos a ver si agarramos otro pescado acá. Ya le tiré ahí, miren acá. Ya no le tiramos para nada. Esto lo voy a dejar porque no. ¿Le sale algún rojo ahí, digo yo? Ahí sale otra mojarrita. Lo único que yo tiré mi hilo para allá y se vino para acá, ¿ves? No me tira para allá. Yo para tirarle a la mojarra, yo tiré para allá y para acá se vino. Yo para ver si agarraba otra mojarra, pues. En la carnada. Yo lo voy a mirar dónde está eso. Mirá, te lo haría las piedras, tiré. La tiré entre las piedras. ¿Será que no hay ovejas, Jacob? ¿Cómo va a estar bueno? Al rato baja más el aire. Al rato baja más el aire. Pues hacer los camarones para acá porque no ve que ahí me estaba parando encima. A ver si agarramos otra mojarrita o a ver para carnada ahí. Ya vio que de esa, mire, le saqué 3 pedacitos.
tercera mojarrita que está jalando. Está jodiendo ahí. Ahí si les gusta el video lo pueden compartir, déjenme un like. Andamos pescando acá en Pripo, en la playa de Quintana, aquí con mi camarada Jacobo. No traigo nada, me quedó. No agarramos o cómo. No sé qué será, pero cuando él viene no agarramos nosotros. ¿Sí? Quería que ahora que venimos solos, ¿sí? Ahorita solo que caiga otra mojarrita ya le ponemos carnada a esa otra caña, ¿ves? La otra que ya tengo allá y la otra que usted tiene ahí, ¿ves? Ahí está jalando ya, ¿sabes? ¿Sabes qué será? Ahí está jalando ya. Miren. Madre, aquí jala, ¿cómo? ¿Sabes qué será? Mira. Tocador, ¿no? Ahí está jalando. Yo le dije acá al muchacho que viniera a cortarme. Ahí está lo que sacamos ahorita, ¿eh? Estas mojarritas pues yo no me las llevo para comer, yo lo único pues yo las agarro para carnada, es lo único que la agarramos nosotros, pero la mayoría de personas se las llevan, pues están buenas, estas no tienen límite, están buenas estas no tienen límite, estas las puede llevar las que usted quiera.
Y nosotros acá la usamos para carnada. Ahorita pues como no hay carnada, estamos buscando carnada para a ver si agarramos unos pescados grandes, pero no hay. Entonces, lo vamos a usar para carnada ahorita. ¿Lo vamos a usar ya, Jacobo? O esperemos otro. Para agarrar otro lo voy a echar aquí en el agua, ¿eh? Ahí me está jalando en esa caña grande. ¿Qué será, viera? Vale, debe ser. Voy a tirar otra caña para allá. Hay que tirar otra allá donde hay que tirar grande. Otra vez. Viene la gente para acá. Otra mojarrita, Sí, échala ahí en el agua. O pedázale una vez para póngale a los otros para que tire allá adelante. Mira la gente. ¿Vas a tirar la otra? ¿Dónde? ¿Vas a tirar la otra? Aquí tengo esta, ¿no? ¿Este tiene una? Para que la ponga por ahí. Yo voy a tirar esta para allá. Vamos, señores, aquí. Ya se quedaron allá. Estamos acá. Vamos a tirar otras cañas a ver si y agarramos otra pescadita, dijo aquí el amigo. Ahí para los amigos que van a ver este video, para todos los amigos de Guatemala, Salvador, México, Honduras, y para los amigos de aquí de Houston, Texas. Tengo muchos camaradas acá. Van a ver este video, que hoy querían venir a pescar, pero no me contestaron. Ni mi amigo el Chapín no me contestó. Y dijo que quería venir a pescar. Ahorita le vamos a tirar. Vamos a tirar esta otra. Ahí si les gusta el video, pueden compartir, pueden dejarme un like. Si hay algún error, mil disculpas. Andamos pescando por acá, vamos a ver si agarramos unos pescados.
Bueno, ya sacamos uno, pero no lo grabamos. Ahorita unas mojarritas nos están cayendo ahí para carnada. Los voy a dejar con este video y enseguida les grabo otro más.